Við erum velkomin í annan þátt 12.0. Tókum við sketsa. Við tókum við flug. Tókum við þrjá álættina. Ó nei. Ok, það veitum við. Við tókum upp nýtt intro. Við tókum upp reifballið. Og tókum upp nýtt intro intro. Tónu nú, þakka fyrir gott af njótið þáttarins. Og þetta er Tónu nú. Hvað er fólki veittinn maður? Sig að halkinu? Þú þurft að hægt það. Já, sér, versko. Hvað er þetta bara? Hvað er þetta lengi? Myndir þú kvittinni? Nei. Sælir. Sælir! Æ. Sælir, Hjalti. Sælir. Hjalti, þú móðum að buksta klauf. God damn, bubbly! En hey, veit þið hvað ég kallið Mexikana sem var að týta í bílum sínum? Nei, hvað er kallið það? Carlos! Herru, ég skottast það bara út. Hvað er málum með henni ekki það? Shit, strókar, þetta er hræðilegt. Þetta er ekki fyndið. Þetta fók í rjóma þett. Hvernig ég andskotanum er að fara því að bjarga þessu skets? Herru, ég er með mitt. En leik þér. Sæli! Sæli, Hjalti. Sæli. Hjalti, þú móðum að buksna klöðu. Hjalti buksna klöf. En hey, veit þið hvað ég kallið Mexikana sem var að týta í bílum sínum? Nei, hvað er kallið það? Carlos.
Hjáttu kanóns. Ég skotla það bara út. Ekki svo út í þeim. Kemur ekki? Við erum bíðin í hálftíma eða eitthvað. Hálftíma? Við erum bara fastið hér, rauðikallinn, bara rauðikall, við skilum ekki. Jæja, strókar, er það að bíða til græna? Já, maður. Ég er ekki búinn að heyra því. Nei. Það er slappinn þeim. Slappan? Hann er bara horfinn. Veit enginn hann. Búið að vera að leita grænikallinn núna í nokkru dagar, sko. Við erum bara að dúsa hér. Já, það er bara rauðikallinn. Nei, hefur, strafa að sjá þetta. Neyran. Hvað neyran? Hefur, hleyft okkur yfir. Hæru. Ja, góð. Samar. Robin. Já. Ég er að pæla. Já. Hvort þið gæti fengið hann að úr svo góða myndavel. Fyrir hvað? Tónlistavídeó eða eitthvað? Gaur, við hefum ekki pening maður. Ha? Ég skeit Æ, sko. Æ, please. Nei maður, þú er einhvern veginn að redda pening sko. Ef þetta var að gerast, það var að gera sjálfur. Þetta fer bara þínum vasa eða eitthvað. Robby! Gundi, ég með hugum mitt. Hey, Gundi, við reddum þessu. Hva? Jakob. Hver er hugmyndin? Ok, sem sagt, hvað er bara að snúðu við? Ok. Já, og niður. Ok. Svo niður í gæðuna. Já. Hvað? Hvað er það? Ok. Hvað? Láttu mömmu vita það. Garðar vildi fá staðsynningu bara á PKB fyrir vörðnar. Fyndu, er það bara ég eða er eins og bygginn hjá Færost, já? Wow. Ertu að mangi? Fimm. Meri, ég er það. Shit, það er nógja á aðan þegar Siggi kom inn. Sko, það er leit sem við erum ekki búin að pæla. Og það er, þurfum að hækka Mountain Dew budgetið alveg ágætlega. Óli, sendurðu bara á mig að áskiptuna sem ég er nóri, ég er búin að bóka þetta allt og allt er flott. Ég er gönnum núna. Klast. Ágrís, þessi gæ, hann er eitthvað... Þessa, heyrðu, ég var að muna, við þurfum að drífa okkur út, hitta Garðar, hann er að bíða. Já, Garðar, já, er ekki að grasið? Já. Saman, þeim leið vel og það var alltaf gaman.
vasan drikka sem mandaði upp á. Svo þau fóru bæði að halda framhjá. Mamma og pappi voru að skilja. Ég ekki alveg að skilja. Þau sögðu að það væri mér að kenna. Fokk ég ekki þessu að nýna. Já þótt þú talir allt sem kann að angra þig samt. Þá lífið virð að lifa, já ég segi það samt. Það vera skilnaða bad, það hefur plúsa í blad. Ég get satt ég það jólin færðu margfall. Drengu, fáðu þau kaffi og hlustað nú. Pappi minn heitir Haffi og er á þriði frú. Tjekka það Facebook og sjá þinn á hóp. Skilnaða bönn þess að Pornhub Pro. Hugsaðum pakka og gerðu það sinni tvei. Það fleiri gjafir, meiri pening, það þannig ég veit. Hugsaðum mömmu, hugsaðum pappa, gerðu það sinni tvei. Ægt að ringja, spjalla alltaf ykkur þarna ég veit. Hver er þessi gæla? Þetta er nýja stjúpmamman mín. Shit, hvað gerirðu núna? Shit, cash money, múla meiri pening. Ég sakna þegar þau voru alltaf saman. Samt gæti þetta alveg orðið gaman. Tvær jólagjafir ég get ekki neita. Stjúpmamma svo hitt nýtt á henni eira. Ég sakna þegar þau voru alltaf saman. Samt gæti þetta alveg orðið gaman. Tvær jólagjafir ég get ekki neitað. Tjú mamma svo heitt nýtt á henni eira. Lífið ekki betra með eitt heimili. Alltaf rifist hver þarf að taka eldhúsið. Bara tveir pakkar undir trénu. Engin hérna chilla. Líf mitt er svika milla. Ok, ég veit ekki hvað ég á að geta. Pappi er að fá í heims og þeytan breyta. Ég hringi mömmu, hún ein að borða pítsu. Ég og stjúpa förum til hennar og fáum slæsu. Lífið sem ég lifi það gaman. Skilnaða bandi mér alveg sama. Ég og stjúpmamma við förum út á lífi. Ég og stjúpmamma ætlum að sæta svíni. Lífið sem ég lifi það gaman. Skilnaða bandi mér alveg sama. Ég og stjúpmamma við förum út á lífi. Ég og stjúpmamma ætlum að sæta svíni. Lífið sem ég lifi það gaman. Skilnaða barni mér alveg sama. Ég og stjúpmamma við förum út á lífið. Ég og stjúpmamma ætlum að sæta svíni. Hello, my name is Brad. And welcome to Rayfall Westlo. Alive. Now you're a future billionaire. Þrjá sekundir að klára það, drífðu þau! Wanka! The fucking prick! Nei, þú ég, hvernig er kóngurinn? Ég er með skilaboð frá Halldóri Féhirði. Hvað segir Halldór? Hætta áreitan! Áreitan? Ég veit bara að fá þetta við utan. Ekki sýn þetta neinum. Greta María, emmi mækin og þú ætlar ekki að sýna neinum. Hey, fucking good. Hvernig liður að kóka Vestló? Hvað Gunnar Sveinn? Hvað Gunnar Sveinn? Gunnar Sveinn er ekki shit, Gunni. Þú ert kókurinn. Við munum að vera kókurinn. Þú, þú. Ég get alveg rétt sko að þetta. Ok, hvernig búið að finna þetta ballinu? Hvernig hefur það?
Ég er að segja, ég er einslífi til að er ekki gott, sko. Hvað segist þér einnast? Ég segi gott, sko. Ertu fokka á því? Ég ekki viss með þetta viðtal, sko. Ég fokka á því, nei. Ég ger ekki svoleiðis. Ég ger ekki svoleiðis. Ger ekki svoleiðis? Nei. Ég með heimildi fyrir því. Ekki ég. Hvað uppáhalds emojiðinn? Ég hef ekki alls sem þú segir. Hvað uppáhalds emojiðinn? Ha? Hvað uppáhalds emojiðinn? Tjámaður, hvað það að segja? Ég hef ekki alls. Fokkar! Here we have two wankers. What is he doing? He's a fucking wanker. What's he doing? All and all the ways I this says goodbye. Oh Lord, I tell you why. She knew me, she got the kind of love in. And keep on going. Ha. After rewind. this says goodbye. Oh Lord, I tell you why. She knew me, she got the kind of love in. Og sér, Jami! Grínast í mig. Nei, sæli tónum nú. Þetta er ég. Ég er Hjalti. Egil? Nei, ég er Hjalti. Nei. Ég er á föstu með Telmu. Það er eitthvað Janna gaman. Og ég er í tónum nú. Þetta er eitthvað leil sem ég heyrt. Þetta er ekki verið þáttir. Veit ekki allir hver ég er. Og þetta er í tónum nú, skilur Video. Gunni Stahl, gælunni minni sögðu allir. Já, ég gerði það, getur hverju kattinn. Sjáðu með röddinn og sjáðu með skattinn. Elstast í staðan, hafa þú kattar. Skattar. Gutti, við erum góð, við erum bæði edru, sko. Nei, ég líka maður. Ég er ekki að drekka Gunninga, ég er alls ekki að drekka Gunninga, ég lofa. Ok. Þetta veifa sko, það er óholt með það. Sko, andjóks, það sem þetta gerir fyrir lungun er bara ógeðslega óholt fyrir framtíðina. Já, preach, skýr. Þú veist, vinur minn. You're putting a devil's soul into yourself, sko. Vinur minn fór okkar að hlaupa en þú veist, gat ekki hlaupa mikið meira þegar maður búin að veipa. Já, okkur, ég misti lunga mitt, sko. Ertu voru meitt lunga?
Já, okkur, ég hef ekki veipað eitt ár, aldrei betri. Stindunum bara inn. Hvað er að setja þetta? Bara, hérna, já, flottir. Þarna, nei, já, þarna. Vel gert, sonur. Jæja, segir nú bara góða nótt. Góða nótt, pabbi. En ekki gleyma. Ekki renna upp svefnpokunum. Veistu hvað gerist? Góða nótt. Góða nótt, pabbi. Fjöldi mótmælenda hefði þá safnast þar saman og á götunni fyrir utan og gerði hrópað lögreglum. Upp úr þessu var stemningin harkalegri fyrir framan Alþingishúsið. Stór hópur fólks safnaðist þar saman, hrópaði slagorð og grýtti eggjum, tómötum og skýrdósum í húsið. Guð blessi Ísland. Gerir krónu að tveimur, gerir miljónu að þreimur. Ég segja satt, já, ég borg ekki skatt. Staflaði svo sæla, já, sjáðu mig strákur. Þetta er lífstilli sem þú ert svo ekki háð. Gau meiri til Panama og skála í champagne. Sér pening í teina og púl upp í snekkina. Ég með reyting í Panama, ég reyting bara hammar. Grjóti kjátti, læg pening í talamær. Exa boys, ég með illasett og klika verðir og bæla back og... Ég með fullt í báðum vössunum. Var kannski að lesa þetta í blöðunum. Ég stofnaði í fucking glitni og fó niður með engin vitni. 12 000 000 allt í vasamær. 12 000 000 allt í vasamær. 12 000 000 allt í vasamær. 12 000 000 12 000 000 Ég er moldríku, kaupi dýra flíku, lífið vimmisingur. Þú ert ekki leikur ríkur. Bittu, ha? Upp niður, hrunu feldi mig niður. Ekki lengur ást á fyrir, enga peningu þig miður. Wow. Hvað er að gerast, ég var ríkur á síð. Ríki fraus, alla reikninga shit. Ég var að flexa og fá mig vel. Veski dómt, hvað er að ske? Þetta er búið, langa ekki að vera hér. Kosti hafna, hvað er orðið að mér? Nú þegar glitnir er á hausnum. Ég reyni að hugsa bara í lausnum. Sakna peningan og damana. En syngjum þetta saman maður. 12 000 000 og ná skuldina. 12 000 000 og ná skuldina. 12 000 000
milljónir Hún á skuldina Kanntu mér bróma Deep breath.